Hih bangin ah dahna i tuak tak ciangin Kawlgam ah pen hih ukna buluh mate ngongtatte i ong gitloh khit nungsang ah pen kigen thei mahmah hi maw. A tua i gen theih teng zong hawmthawh om nawn het lo i cih kawmkal in ah tu laitakin ah latlat lawlaw mate zinlinna in ah i mipihte mate Kawlgam ah i mipih tampi tak inn nei lo lo nei lo in ah ong koih hi. A luang tampi innkuanpih nei nawn lo luang tampi tak ong om khin zo in ah lamkiang ah giah nading nei lo tampi om in ah mi a dah a kap a khitui luan zilzel laitakin ah i Zogam ah haksatna Pasian thupha tawh zin ong ling lo mah ta se le ei le ei in ah gentheihna kibawl tawm hi hang. Hih dan in ah mi i dah kawmkal tuate hih ong tung nai kei ta leh zong i Kawlgam mah sungah Zogam pen a zawng pen hi hang maw, hawmthawh om het lo hi. A tua kawmkal lak panin ah en hawmthawh lailai i hiam, ei le ei i neih liam khawng mate ki-itna i khah ding kawmkal in ah bang hangin ah pitek putek numei naupang i omna khua lawmlawm haltum i hiam, khasiat huai mahmah maw. In tua pen hih i Zogam pen za ah 95% maw, 99% bang hi pelmawh ding hi Khristian pen maw. Ki-itna bulphuh dingte gam hi hang, bang hangin ah ei le ei kihal lawmlawm i hiam. I innkuan khat i it mah bangin tua inn tua na halsakte un zong innkuan nei hi, amau innkuanten zong na sa ding hi. Nang na innkuanpihte na it mah bangah amau zong na na it ding hi maw. Tua hi in ah bang hangin mi ong bawlsiatna zong na sa lawmlawm hang a, ei le ei kibawl lawmlawm i hiam mate, a kihon ding a kikem ding teng maw, bangbang ahi zongin ah i ut het loh hang tuak khin zo ta. A hal dingten hal khin zo ta, vui a suak dingte vui suak khin zo ta. Inn tampi dena palangin ong gen zo, inn 70 val mate. A mipi a ahih leh pen mimal a 350 bang. Tunlup nang nei lo, nek ding nei lo, dawn ding nei lo. A nek a puan, a nik a puan nangawn uh laman lo in ah tai uh hi. Pawlkhat lo kho in ah sum a ci thei zaw deuh ten lo buk na nei ding uh a tua lum kha thei ding. Lo buk neih ding na leng inn lam a haksa mahmah hi maw. Lo buk giakna a nei lo zong tampi om ding hi. Tuate bang cih lawmlawm ding. Mate, tua hi in ah tuni in ah i itnate khat vei khahsuah kik, khah kik ding hi hang. In kam i pau ciangin ah bang kigen den hiam cih leh, vaphual itna a nei Zomite kici tangtang hang maw. Hih i vaphual itna pen ut ong suak ta hi mai ta hang maw, dahhuai mahmah. Tua ahih manin ah tuni in ah khat vei kizawn pha kik ni. In ah ei hih a diakdiakin ah US lamte dan din ong gen mai ning in ah, US lam bang hi leh nek tang ci nai kei ni ei maw. I nek zah leng i khat i mate, nek khat ai mate, ni khat ai. An i nek khat pen pek 10 in tuan ni ci leng, 15 ci mai ni ei. Hi in ah ka ni khat nek ai hi leh 30. Tua pia le hang Kawlgam sum ah amau na na nei zang thei mahmah ding. Tua pen ei a dingin ah hamsa maw ci leng, i nek awl nai sam lo dingin ah kipia zo ding a lamen hing. Tuni in ah itna khah ding hi hang, nang le kei ken ong zawn nuam ing. Tua hi in ah i mipihte a dah ciangin ah ei zong dah khawm hi hang. A gualzo a om ciang lungdam khawm hi hang. Tua mah bangin ah tuni in ah i mipih itna pen i kam tawh i itte kicing khin zo, thungetna zong manpha mahmah. Lim tawh i lahkhiat ngiat kul hi. Upna zong gamtatna om lo upna si hi a cih mah bangin, itna zong gamtatna om lo itna pen huih laka leng hi in ah, itna bel kammal khum mahmah na ven. Tu mun, tu hun lian laitakin ah ong dahpih uh ngei Nakzang khua aw, ong it uh ngei i cih pen lim tawh i lah hun ong kisam ta hi. Tua i kamte in ah amau a ding nisa dal zo nawn lo, guahtuite ong dalsak zo nawn lo ta mate, a gil uh ong vah zo nawn lo. Tua ahih manin ah nang it na hi a, ken it ka hih leh, tuni in ah hih i Nakzang khua i mipih, i pi i pu, i nu i le pa, i sanggam, i naupangte mate, i khuapih tuipihte, i mipih sapihte a dingin ah nang bangzah kihel zo ding na hiam? Tuni in ah kizawn phapha ding hi hang. Hih teng panin ah fundraise pen a kibawl tam veipi tak hi khin zo. Kibawl pahpah ahi zongin ah tuni a fundraise pen ken khasiat huai sa pen ing maw. Na sa hi ngei maw. Gal ukna buluh galkapte i do kik nadingin ah tam veipi fundraise bawl hang. Tua sungah pen i gam hoih nading le i mipite in ah mi nam khempeuh tawh liangko kikim in ah ma i pan le i nuntak theih nadingin ah fundraise kibawl hi. Tuni in ah ahih leh ei mi le ei mi kisusia i hih manin ah i mipihte eimah in i honkhiat kul cih dinmun tawh fundraise kibawl hi mawk hi. Bangzah takin khasiat huai hiam maw? I dipngekna hi ei. Namdangte hong bawlsiatna salua kisa ciltui kai liangah a i gen zong sawt nai kei ei. Bang hanga en ei le ei kibawl lawmlawm i hiam maw? I sungah pen khat veivei ciangin ah dawimangpa na hong sem lua mahmah ve e maw ka ci hun tam hi. Hun zong nunung mahmah, leitungah thusia bekbek om, Kawlgam bek hi lo, Zogam bek hi lo, leitung bup-ah, leitung buppi ah thusia om. Tua thusia sungah bang hiam cih leh nam dangdang mun dangdangte a thusiate pen maw, amau le amau kivat mai le amau le amau kibawl om luai maw? Amau namten namdangte, amau gamten gamdangte hi ei maw? Zomiten Zomi ci om sa mai ve ei kiangah maw? Bangzah taka dah huai hiam maw? Hi in ah, tua i ciangin ah kuamah khempeuh in ah hih pen i khanlawh nangin ngaihsun in ah, i khanlawh nangin ah, kithutuah nangin lam in ah pai zo le hang bel lunggulh huai sa peuhmah ing maw? In ah, hih tawh kisai in ah thu khawng i lehlak se sangin ah Topa in khat le khat i kithutuah ding hong deihsak mahmah a, hih teng hong piang kha in ah dawimangpa i khutzat ah pa kha ai ve maw ci in ah amau a din kei bang ka khasiatsak hi. Hih a gamtate a ding ci ni maw? In tua ahih manin ah amau hih bangin gamtatna zong tua tawh hong khawlbawl le uh lunggulh mahmah hang. Hih dan in ah minam le minam sungah kibawlna pen mawhpaih mahmah hi hang cih maw, keimah in zong ka mawhpaih a, i mipih nampihte le hih mipi a it khempeuh in zong mawhpaih ding hi ci-in ka um hi. Bang hang hiam cih leh hih pen gamtat ding a kilawm het lo gamtat a gamta uh na na hi hi maw? Tua hi in ah dah hang. Tua ahih manin ah tuni in ah nang le kei kihel ding hi hang. Den in ah palang in ah i Zelle number zong hong gen maw, ken khatvei hong gen kik ning maw? 682405069, tua tengah hong Zelle inla, hong kihel in. Tua ahih manin ah ken hih teng panin ah zong note hong zawn nuam hing. Kei zong dollar 200 tawh na na kihel ding hing. A kuamah khempeuh in ah hong zui un, mapang khawm ni. I neih man hi lo, i siam man hi lo, i hauh man hi lo. An kingawl nai sam lo ahih ciang Pasian thupha tawh kihel tek ni. Mate khatvei i an nek khiam le hang, tua zong kipia zo tuam pah ding hi. Tuni in nang bangzah pia zo ding na hiam? Piakkhiatna i cih pen pia nuam leng om ahi. I piak nop kei a le bel om ngei lo ding hi. I kisap tam, bil tam, tua tam, ong tam ding, paulap tam peuhmah maw? Paulap nuam leng paulap ding tam. Ahi zongin ah itna masuan in ah pia nuam taktak leng kipia zo ding hi cih maw? Tua ahih manin ah tuni in ah kizawn phapha hang. I vekpi in ah Topa in ah hih dahnate le lungkhamna, lungzinna khuamialpi panin ah a manlang in ah mipite khempeuh hong honkhia hen la, hih bang dan dahna fundraise hunte om ngei nawn lo in ah ma a pangkhawm diam dingin ah, ma a pangkhawm diamdiam dingin ah Topa in mimal kimciat thupha hong pia ta hen. Topa hehpihna tawh cidamin Tonzang tung sam ung e. A kita lo teng mawtaw tawh kila he. Hih Nakzang khua Aitang a fundraising bawlna ah kei hong lut thei kha ka hih teh, a diakdiakin lungdam ing maw, lungdam hong ko ing. In tua khit ciang no hong vei kei lo cin ko zong bangmah hong gen thei lo ding maw. Tua ahih man hih Zoland Humanitarian Aid Foundation kipawlna Topa in ah thupha tampi tak hong puak, hong pia hen la, mailam a nipna, tupna, geelnate khempeuh tangtun zawhna thahatna hong pia ta hen. In ka khua thu tomno khat den a, video zong za khin bel za khin hang in ah, tomno khat hong gen ning in ah, 2021 April kha a khatvei kangko meisia i ci diam maw, tua in khatvei ka khua uh a tamzaw hong kangsak in ah, tua bel ei hih thei lo in ah, tuahsiatna hangin maw, tua pen mihing hih hi lo in ah, tua teng pan a khatvei kang in ah, tua teng pan a hanciam ciam in ah inn kilam kik in ah, tua khit ciang khatvei leuleu, 2015 tua i Khamtung gambup, i Kawl gambup tui in gam khempeuh a suksiat kum maw, tua ciangah ka zang lo khempeuh Hong sumai kik leuleu in tuni ciang hong tua zang lo kihi zo nawn lo ve. In nidangin bel Pasian thupha tawh zang lo pana a piang pen Tonzang myone hih Gungal lam, Cikha lam sim loh Nakzang ah an a ciam lo om kente zong ci ngam ing maw. In ahi zongah tua lo pen tun bel sia khin inah kizang thei nawn lo. Tua teng pana nisima lo la kinei nawn lo in nek le dawn a kizong tawm, tunia zon tunia kine cih dan nuntakna tawh kikhangkhia hinah. Tua hi banga tabawh ah bidan ahi lo, mihing i ahi tawm pansa ka khua a veka a kat gai khit ciang bel thuak zo lo e. Lungsim bang na lua maw, na ngeungau inah. Ahi zong ko bel hamsiat zong a gen nuam kei ung maw. Pasian a biatek i hih teh, Pasian tate a kicitek i hih teh, Pasian in thei in teh in ko amau a ding ko thu nget in thupha piaksak, Pasian kiang thupha ngetsak zong ung maw. In amau i lungsim hoih hong kuah kik thei nang ahi kei leh, amau mahmah zong aw i mi i sate i sanggam i unaute hi ven cih lungsim hong neih thei nangin ko Pasian kiang thu ngetsak nunah tua hin cin inah ka khua uh bel hih banga inn a kilam kik zawk nang a baih nawn lo ding hi mai. Bang hang hiam cih leh nisim nek i Kawlgam haksatna, i Kawlgam hunsiatna hanga nisim ni khat an huan ding mahmah zong a kizong tawm, hanciam taka a kizong a, a nungta nuntat dinmun hi mawk ai cia maw. In inn hoi lo hoi khawng ci zo khang, nek le dawn, zinga nek ding, zingsanga nek ding, nitaka nek ding, a kingah le a kilungdam mahmah ding hi. In tua dinmun ah a kiom hinah. Na sa duak kai man ka gen ding zong thei keng, ka gen ding zong thei keng. I Pasian in thei inte. A diakdiak in hi a Zoland Humanitarian Fundraising te Topan thupha hong pia hen. Ka gen ding thei keng. No hanga ko zingsang khat nitak khat nek ding a kingah ding hinah. Tua ciang hih kipawlna sunga laina taka huhna a pia khempeuh kiang tungah zong lungdam ung maw. Ko hong thuk ding leng ko thukna hong thuk zo kei nung, hong thuk thei kei nung. I Pasian hong thuk inteh. A nungta Pasian bek tak hi hang. Pasian no hong thuk inteh. Pasian thupha hong pia inteh. Pasian in na lunggulhna tawh hong gualzawhpih inteh. A thum veina khuasung tuahsiatna hinah, hih bel tabau i bidan hi lo inah, mihingte i bawltawm panah a piang thu hi mawk inah. Tua ei lei kihi kei leng nuam taka a kiom ding, nuam taka a ki-ihmu ding hinah, tun a galtai ua zong amau puan a silh tek tawh tai inah, khianglam lamah a tai pawl om, tuizual dung lamah a tai pawl om inah, gal a ven cianga inn zuan inah, inn a tun ciang a inn khempeuh nuam nawn lo in a kangmang siang inah, tua cianga Tonzang lam pana kihehpih ahih cianga cycle tawh kila inah, skirt i mawtawpite tawh kila inah, Tonzang ah om nading hong nei loin meltheih hiang le sante kiangah tungin tun maban bangci kalsuan ding ci zong a kithei lo, a kiamkham hi mai. A kiamkham hi mai. In Tampi zong gen zo keng, gen thei keng in ah ka khasiat suak in ah. A diakdiak hiah i fundraising kipawlna i Zoland tungah lungdam ngiat ung. Nakzang khua aitang zong lungdam ngiat ung. Zong no in ko tha hong pia na hih ciangun ko zong no hangin tha tampi tak ngah ung. Ka nuntakna uh a kipatna hi inteh, lungdam peuhmah ung. Pasian a zah tampi in thupha hong pia ta uh hen. Tuni hih dan hun pen tu teng i ut loh dan thu a kigen kei hi mawk in a nuam het kei in ah. Hih dan i kimuhte lungdamna thu hong kigen dan ding hi leh a hoih mah ding hi ven. A hiang bangbang hi ta leh hong pia ngaihteh cia hih dan a kimu thei suak hangin. In i gen ding zong tam bang thei kei kik zaw na, hong na lo peuhmah in maw. In ah ei Zomite in pen inn pen thupi i sak mahmah hi in ah. Neih le lam lakah i gen tuaituai phadeuh diak pen inn mah hi den. Sum le pai i neih ciang zong puansilh nikten bangbang ka nei zongin inn mah khat cin leng ci hi ngei in ah ngiat thupi sak mahmah hi in ah. Tua inn bek ahi lo in ah khua kihau ci hi zezen in. Khua cih pen amah spirit, aman wingin nei e maw, leitang khat hi ziau lo. Khua khat cih ciangah pen a tangthu om, tua sungah kha om, kha nei hi khuate in maw. Kha a om hi in ah, pupa hun pana kipana a tangthu tawh pai, an ne khawm, tui dawn khawm, kihuh, kivan, tua dana a kiom khop liailiai in ah khuate in pen kha nei in ah. Hih dana zangkhai ngaihsut ziauziau ding ahi het lo ahi lam i theihsa tek hi mah ta se leh. Hih dana khua khawng hal ziauziau in ah, pawlkhatte ban gen lai, a dang khua zong hal lai nung ci lailai in ah. Tua pen, tua dan a paute, tua dan dinmun a om kipawlnate pen Pasian awikai ngiat lo. Zong tuah pha het kei uh in ah, zong tuah pha nawn het lo lai ding uh hi. In hih bang pian ciangin ah khasia mahmah hi hang. Hih dan nasepna peuhmah a pen. Hih tuni mahmah in zong ei teng zangna ngah ahi zongin ZF UPDF Zoland in condemn maw, ရှုတ်ချ mahmah hi. Haivai kisa mahmah a, haihuai kisa mahmah in hih bang sepna peuhmah kilang panin kinial in ah kimawhsak hi cih zong i genna hi pah hi. In hih Nakzang bang pen nungkum khawng a zong gal a taitai. Themkhat kikap le gal a tai lianlian. Tua 2016 a Mencip a gun leisiat ci khawng zong sawt lo lai ci ni. Ahi Kawlte pau le ci lansa an zong dimtak a ne man ngei lo. Hih dana gal khat a pian sima pen amau lo zong limtak kikho thei nawn lo suak ahi ve maw. Lo i khawh theih kei bang ne nuam ding hi mawk ahi ve. Tua hi ciang hih dan gal a pian sima gal ta hi den kei. Kawmkal ah an zong nek ding limtak a cingtak om lo kawmkal ah hih dan a pian lailai cianga pen na mahmah diak in ah. Tua ahih manin i gen thei a bel ahih leh, ZF UPDF Zoland a om lai siah Nakzangte hih theih zahzah in kidinpih ding hi cih siangtakin gen thei hang. Tun zong fundraise hang i ngah zahzah, zaza kipia ding a, tun zong Zoland Supporter Group ah Zoland Supporter teng mah zong hih zawh zahzah kikhak ziahziah hi maw. Tua live pana i fundraise zong om. Tua lo ahi Zoland Supporter Group tuamtuam ah zong hih zawh zahzah nekval, neihval, lamval ahi peuhmah lo kipan ngeingai in ah, tua tutung bek ahi lo. Hih zawh zahzah in ma kipang suak ding hi ci zong gen nuam hang. In nungkum April kha, May kha khawng ah zong na galtai uh. Hih Zoland lam pana kiciamteh, a hong kitheihpih. Tua a tu le tua huh theih a om pah lo hang pen ka sei en uh a om lua. Nakzangte zong tai ei mah kici. Khuathak khualui a om hi lai ve maw. Hong kithei lua. In tua ahih manin ah nidang ciang zong Tedim Tonzang ah pen Zoland in ah Pi Ngiai i Chiang Mai hi zawh zahzah kisem in maw. Tua ahih manin Nakzangte ding zong kingaihsut ding, hanciam taka kisem hamtang ding. Galtaite zong huhna kipia kawikawi hi inah, hih zawhza kisem hi in tuate zong kisem ding. Tua ahih manin ah huh theihna om bangbang, muh theihna om bangbang ah hong kimangngilh peuhmah lo ding. No tawh kiding khawm den hi cih zong hong gen nuam ing. In tua hih kawmkal ah tu lian laitak bel a thuak dikdek no hi mawk uh cin ah zong na sa lai mahmah, sa velvel lai in cin, ahi zongin ah i kithum nop ah Zomite in Zote, ahih kei Simte in Zote cih peuhmah na lak loh ding uh tua thupi. A sang zo lo zong om lai mah inteh. Ahi hang a hau pen ZRA hi ziau. ZRA te hal hi inah, ZRA pen mi ama i luanchong a tam hiau lo hi in. Tua ahih manin ah pawlkhatte ding sa biangbuang lai in cin zong san haksa in cin. Hih pen a Zomite in a Zo awsuahte ahi zongin a simmawhna cih danin zong na laksak kei unla. A Simte a kicite in ah a Zote phinbawlna, zawhthawhbawlna cih dan zong na laksak peuhmah kei un. Zomi ahi zong, Sim ahi zong, a bangbang ahi zongin ah a tamzaw no tawh ding khawm hong kilainat mahmah hi cih zong gen nuam hang. In i ZFU PDF Zoland bel ahih leh din kipan a kipan a kigen den, a kigen den hi inah, awkaih pau peuh, pau le biakna hi lai, biakna deihdan peuhmah lo ding hi hang. Zosuan tate kici peuhmah aw khat a ging khawm ding. A tawpna ei zong deih kei zongin, hong langpan a om phial zongin ah ei kipaih thei hi lo hi a kici. Tua hi ciah tua sungah Hualngo om ei, ei Zoland sungah Sihzang om ei, Thahdo om ei, Zo om ei, Teizang om ei, Khuano om ei cih dan maw, tampi a kigawmna hi inah. Tua ahih manin ah hih kipawlna a om sung pen ahih leh a Zo a, a kuakua hamsatna a thuak a, a na khat leh hih zawhzang kidinpih suak ding hi, a kiom den hi cih zong gen nuam hang. Tua hi inah hih bang tuahna pen nungkum mahmah inah Tedim ah SAC te inah Tedim hal uh. Inn thumvei hal uh inah, a thumveina tawh gawm lehang inn 120 khawng pha inah, tua lakah Zoland makaite inn ngiat zong a pha pen hih ZRA lamte inah ci pah mai ni inah, Zoland te hal dan a daisak zihziau hi mai. Tu dong mah zong a um um om zezen inah, i hih het loh kawmkal lam kidaisak cianga pen zuau taktak ahih lam bel siang lo mahmah in, nuam het lo. Tua pen hong kisatsuaina hin, tun pen amau ngiat in inn 70 val a hal ngiat uh hi inah. Tua pen pawlkhat inah kipawlna tuamtuam mawh nuam lai. En i theih luat, kua hal i cih zong thei. A halte mahmah in zong ko hal hi mah a cih pen uh pen midang khawng mawhsak kawikawina khawng zong lai hih kawikawi uh inah. Hih dan zuau vive tawh hih mawk le pen cidam ngiat lo ding. Hih zuau movement tawh a kisem peuhmah pen minam bup a ding zong cidam ngiat lo ding ahih manin ah, Zomi sungah thuman thutak na deih uh leh mapang khawm ni, mipihte zong Zomi sungah cidam nading i deih leh hong zawn ung, mapang khawm ni cih zong hong zawn ung. In ko pen inn hal ding cih thadah, huh ding, panpih ding cih pen ka vei napi pen uh hi inah, nidang zong semsem khin, tu zong semsuak ding in, a sawt lo in zong hih galtaite huhna, antang hawmna cih khawng, tuipuan hawmna cih khawng zong sepna pawlkhat page pan hong kisuaksak in cin. A kisimsep tampi, a kisimsep mipi huh nading a kisemsem hi inah, tuate zong kisemsuak lai ding hi cih. In tam gen leng zong i vei, i feeling limtak zah kigen thei lo hi photphot inah, hong tom gen kik leng no tawh a kibang inah kiding khawm hi. Vai khat peuhpeuh a om leh no a ding inah hih theih zawh zan kiding suak ding hi. Nakzang khua ding hi taleh, a kim a pam a hamsate a ding hi taleh kiding suak ding hi. Na kisapna om leh zong hong zasak unla, ko zong hih theih zawh zan hong mangpang ding hi ung. Hia Tonzang a ka makaite uh zong om hi, hi tangah a cia Tedim lam ah zong makaite om. Kithuza den, sun le zan a kithuza den, bang panpih thei ding cih kikum den hi ung. In tua in mapang khawm ding hi hang. In Tu mahmah in zong antang sathau cih khawng, besan ci cih khawng zong gelsa om in a sawt lo in ang tun pah nung cih zong gen nuam ung cih. Tua hi in ci le lungdam mahmah ei le.